Nukannguaq Petersenimik ateqarpunga, 28-nik ukioqarpunga. Qaarsormiuuvunga, Qaqortumi Aasiannilu Ilulissanilu najugaqarnikuuvunga. Massakkut Nuummi praktikkerlunga najugaqarpunga. Karl Andreassenimik ateqarpunga, 21-nik ukioqarpunga, Sisimiuninngaanneerpunga, massakkut Nuummi najugaqarpunga, eventteknikerinngorniarlunga Katuami praktikkerfeqarlunga. Ilinniagara tassaavoq eventteknikeruddannelse, taanna maani atuagarsoriartorfigisarparput Frederikshavnimi. Ilinniakkap imarivai nipilerineq, qullilerineq, AV-teknik, taavalu aamma ingerlariaqqiffiusinnaalluni teaterteknikerilu. Taanna Københavnimi ingerlanneqartarpoq. Ilinniagarivara eventteknikeri. Tassaavoq pisussatni assigiinngitsuni nipilersortuusinnaapput imaluunniit isiginnaartitsinerit konferencilluunniit assigisaallu takutitsinerni arlaatigut tunngasut taakkunani teknikeriusarnissaq. Ilinniagaq ukiut sisamat affarlu sivisussuseqartarpoq. Tassani ukiut siulliit marluk produktionsassistentitut ingerlanneqartarpoq. Tassa imaappoq pakki tamaat nipilerineq, qullilerineq, AV-teknikkilu ingerlanneqartarpoq. Ilinniarnini ukiup aappassaa ingerlappara. Ilinniarnera qiteqqutigalerpara. 2027 naammassissaanga. Ukiut affakkaarlugit atuarfiliartarpugut. Apeqqutaalluni sorlitoqqarnikuunerlugu ilaanni qaninnerusarpoq ilaanni ukiup affaa. Taava maani Frederikshavnimi atuagarsortarpugut sapaatip akunneri qulit. Taava praktikkerfimmi uteqqittarluta. Ilinniagaq 2022-mi aallartippara, aggustip aallartilaartoq. Massakkut killiffigaara H3 naammasseqqammerlugu praktikki Katuami ingerlallugu. Kisianni massakkut atuarfimmiippunga pikkorissariarlunga silami eventrækning, tassa udendørs eventrækning pikkorissariarfigalugu saniatigullu højderedning aamma allagartartaarfigalugu. Taava saniatigut valgfag sapaatip akunnera ataaseq ingerlapparput. Taakku piareerukkit praktikkeriarlunga uteqqissuunga. Ilinniakkanni toqqarsimavara ingerlariaqqiffigissallugu nipilerineq. Taanna taasarpaat speciale i audioteknik. Taanna H2 naammassereernerani H2-prøvemik taasartagaat imaluunniit produktionsassistent naammassisimallugu. Ilinniakkanni H2 naammassinerani misilitsinnikuuvunga, tassani periarfissaasarpoq produktionsassistentitut naammassineq imaluunniit ingerlariaqqissagaanni H2-prøve misilitsiffigalugu. Tassani misilitsiffiginikuuara qullilerineq taavalu videomut tunngasut, AV-teknikkimut tunngasut, taakkua ingerlariaqqiffigisussaannginnakkit sapernagit produktionsassistentitut taaneqartartumik naammassiffiginikuuakka. Taavalu massakkut nipilerineq speciale i audioteknik ingerlappara. Nipilerinerup ilinniarnerani assigiinngitsorpassuit aqqusaareernikuuakka. Tassani fysikkitaqangaatsiarpoq, matematikkertaqangaatsiarpoq, tassa nipip qanoq ingerlariusaa taavalu aamma atortutigut qanoq ikkussuunneqartarneri allallu taakku ilinniarfigisarpagut. Nipilerinermut ilinniarninni assigiinngitsorpassuit ilinniarsimavugut oqaatigilluaannarlugu instrumentiniit tassa nipiliutininngaanniit siutit tikillugit taakku pulaffigisarsimavagut aamma tassani siutit pingaaruteqarmata qanorlu peqqissutsimut sunniisinnaanerit nipip aamma sammisarlutigu. Taava ilinniakkami nipilerinertaqangaatsiarpoq aamma sungiusarneq qanoq nipigissassanerlugit kanalikkaarlugit soorlu stortrommip qanoq nipigissarneqarsinnaanera, guitarit, bassit allallu erinarsornerit nipigissarnissaat aamma sungiusartarpagut. Taava aamma nipilerinermi allat atortut atorneqarsinnaasut soorlu nipilerissut mixerimik taasagaat taavalu atortut nipigissaanermut atorneqartartut soorlu kompressorit, gatet, effektit, akisuatitsisartut allallu ilinniartarpagut. Tassanilu teoriinut tunngasunut atuartarpugut, aamma opgaveqartarpugut. Taavalu taakku opgavet suliareeraangatsigit teoritaqareeraangat praktiskimik misilittarparput maani lappimik taasagaanni inersuaaqqami. Ukiut marluk taakkua tunngaviusumik ilinniarfigereerneranni specialertarput. Tassani uanga toqqarnikuuara qullilerineq soqutigisarinerugakku. Aallarteqqaarpunga nipit, nipilerineq nuannarinerullugu. Nipilersortarnitta saniatigut mixerit soqutigikujuttarlugit. Taava qullilerineq misileqqaarakkuli soqutigersuaaleriatarakku. Taavalu Naleraq Eugenius kursusertitsisarnerani peqataallattaasarlunga soqutigineruleraluttuinnarnikuuara. Taannalu peqqutaalluni uani ilinniakkami qullilerineq specialitut tigussallugu aalajangernikuuara. Tassani ilinniartussaavakka titartaasinnaanissat pilersaarusianik, koncerterfissoq imaluunniit isiginnaartitsiviusussaq arlaannilluunniit pisoqarfiusussap titartarnissaa, qullilersornissaanut piareersarnissaa, nivinngaaffissaq oqimaassutsip tikisinnissaa. Taavalu aamma qullilerissutip pissusaa atorluarsinnaanngornissaa. Taavalu nivinngartuinerit, scenenut nappaanerit, tassani taakkualu aamma iluani sillimani annertungaatsiarpoq nakkartoqarsinnaaneranut imaluunniit portusuumik annaassiniartariaqalernissamut assigisaallu. Event teknikeruddannelsimi nipilerisunngorniarnermi aamma ilinniarneqartarput akustik, taanna inip iluani nipi qanoq pissusilersortarpa. Taavalu aamma højttalerinik nipiliutinik uuttortaanerit inimullu tulluarsaanerit aamma ilinniarneqartarput. Aamma nipilerisunngorniarnermi silaannaap taavalu silami illip iluani nipip qanoq aamma pissusaa ilinniarnerani sunniuteqataasarput kiassuseq taavalu aamma isugutassuseq. Taavalu aamma højttalerit natermiippata aamma nateq tunngavigisaat qanoq sunniuteqarsinnaava. Tamakkua assigisaallu allat ilinniarneqartarput. Ilinniagara nipilerisunngorniarneq aappaagu naammassissuara, tassani atuagarsorneq naggaserlugu svendeprøve misilitsiffigissavara, tassani nipiliuutinik piareersaaneq tusarnaartitsinertaqarsinnaavoq imaluunniit immiunnikuusanik nipigissaallunga takutitsivigisinnaavara tusarnaartitsillunga. Taavalu taanna sioqqullunga aamma rapportiliussavunga allaaserinnillunga nipip pissusaa qanoq nassuiarsinnaanerlugu imaluunniit ilinniagaqarninni nipip pissusaa qanoq ilinniarsimatiginerlugu takutillugu. Taava aamma misilitsitsisoq aamma saqqummiivigalugu misilitsikkumaarpunga. Taakkualu misilitsinnerit pingasuusut aamma taakku aallaavigalugit karakterilerneqarumaarlunga. Massakkut kalaallit eventteknikarinngorniat pingasuupput. Ataaseq naammasseqqammerpoq sapaatip akunneri marluk matuma siorna, tassani illuminationsteknikerinngorpoq, tassa oqaatigilluinnarlugu qullilerisutut naammassivoq. Uanilu ilinniakkami kalaallit ilinniartuni imaluunniit eventteknikerinngorniani arfernatut naammassilluni. Siornatigut aamma eventkoordinatorinngortoqarnikuuvoq ataaseq. Uagullu pingasut massakkut ingerlatsisuusut tullinnguulluta naammassiumaarpugut. Una ilinniagaq aallartilerakku annertuumik ilisimasaqarujussuarsimanngilanga nipilerinermut tunngasunik, qullilerinermut tunngasunik, AV-mullu tunngasunik. Una ilinniagaq aallartikkusussimavara pissutigalugu kammama Hans Olip peqqunikuummanga ilinniagaq imaluunniit festivalimut sulilluni misigissagiga, tassanilu Arctic Soundsimi misiliinikuuvunga sulillunga frivilligitut. Tassani paasinikuuara nuannaralugu taavalu aamma ilinniagaq aallartikkusullugu. Tassani aamma Ilulissani sulillunga taamannak misiliininni aamma oqarfigitissimavunga ilinniagaq aallartissagiga, taava tassani katuersaaffiginikuuara. Katuamiillu akuerisaagama ilinniagaq aallartissimavara Danmarkimi ukioq affaq najugaqarlugu. Danmarkimut atuagarsoriartarneq taanna uanga nammineerlunga imatut misigisimavara nuannerpoq aamma ilaanni ilaatigeriarluni unammillernarsinnaasarpoq. Soorunalimi atuagarsoriaqqaarama oqaatsit tungaatigut aamma ilisimasat tungaatigut nipilerinerup silarsuaani imaluunniit eventteknikerip silarsuaani ilisimasaqarujussuannginnama angummanniarnikuuvunga. Maanga Frederikssundimut atuagarsoriartarnitta nuannequtigivaa soqutigisaqaqatinik, allaminngaanneersunik nalugaluakkatsinnilluunniit kikkuunersunik naapitaqartuaannarneq. Tamaaniikkaangama iliingaatsiartarpakka atuaqatikka imaluunniit aamma naapisimaarrattarpugut klassi sorlerminngaanneeraluaraangattaluunniit. Avitseqatigiittarluni ilisimasanik soqutigisagut aallaavigalugit. Maani Frederikssundimi atuareernerup kingorna sunngiffinni soqutigisakka qullilerinermut tunngasut atortut misissorujortarpakka soorlu atuaqatitta imaluunniit maaniittut arlaata nalunngisatta takutissimasaaluunniit misissorneroqqilaarlugit, YouTubekkut isiginnaallattaalaarlugit, imaluunniit qullilerissutip pissusaanik ilikkarnerusutakka misissoqqillugit. Imaluunniit aneertorsuunnginnatta, piffissanngorsuileraangatsigu arlaannik sissamulluunniit arlaannik aneerialaartarpugut. Nipilerisunngorniarninni, misileraasarninni, taakku massakkut killiffigivara anginernut soorlu assersuutigalugu paarlersuarni tusarnaartitsinerni taavalu aamma inersuarmi tusarnaartitsinerni nipilerisinnaanngorneq. Taakkunani angisuunik nipilerfigeqqaarsimavara Projectikkut. Tassani aamma ilikkagaqarnangaatsiarpoq inersuup akustikkia aamma imaluunniit nipiliuutit paarlersuarmut tulluussarnerani aamma misilittaaffiulluni. Aamma taassuma saniatigut soorunalimi inersuarmi nipilereqqaarninni aamma tassani taakkua aqqusaarsimavaat. Taakku aamma saniatigut Sisimiuneeqqammerpunga tassani Arctic Sounds Festivalimi nipilerisutut suliartorsimallunga. Nipilerinerit aqqanillit ingerlassimavakka. Taavalu aamma taakkua saniatigut scenemi suliaqarnerit taavalu aamma monitorilerinerit tassa nipilersortut tusaasaat aamma isumagisarsimallugit. Misigisaqarfiungaatsiarpoq ilikkagaqarnarlunilu aamma ukua nipiliuutit højttalerit systemit allat atoratsigit taavalu aamma Katuamiittunut sanilliullugit allaanerullutik. Ilinniakkap ingerlannerani eqqarsaatigisarpara suliamik tunniussinissaq qaffasissunngorlugu suliaalluartumik tunniuttassallugu. Tassani eqqarsaatigalugit nipilersortut saqqummiisut tusarnaariallu imaluunniit isiginnaariat. Tassani siutit annertuumik aamma eqqarsaatigalugit peqqissusaa innarlerumanagu piareersarluarneq. Taavalu aamma sceneliornermi aamma tusarnaartitsiviliornermi aamma qajannaattamik piareersarnissaq ikkussuinissarlu angorusuttarlugit. Assersuutigalugu paarlersuarmi tusarnaartitsisoqalertoq nipilereqqaartussaallunga tassani piareersarluarusullunga sapaatit akunneri marluk sioqqullugit piareersarlunga aallartinnikuuvunga. Tassani systemip ilinniarnerani aallaaveqarnerusumik taavalu inersuarmut højttalerit tulluussarnissaat pingaartillugu. Tassani aamma ilikkagaqarpunga koncertip ingerlanerani nipitussutsikkut qaninnerit ungasinnerillu aamma tusaasaqarluarnissaat tassani ilikkagaqarfigilluarpara. Illoqarfigisaq qimallugu praktikkerfeqarluni atuagarsoriartarfeqarlunilu soorunami angerlarsernerulaarsinnaasarpoq. Kammalaatitoqqat angajoqqaat qimallugit ilinniariarnikuulluni. Kisianni una ilinniagaq soqutigigakku nuannariuaannarpara aamma Nuummiillunga imaluunniit Frederikshavniliartarlunga. Tassani periarfissaqarluartutut misigisarama uani ilinniakkami ingerlariaqqittuaannarsinnaanissannut periarfissaqarluartitaajuaannarama. Katuami praktikkerfinni annerusumik qullilerinissaq suliarisarpakka. Koncerti anginerniit Hans Lynge Salimiittunik minnerulaartunut imaluunniit aamma inini allani mikinerusunik konferencertoqassatillugu imaluunniit arlaannik saqqummiisussaqartillugu qullilersuilaarneq. Taakkua suliarinerpaasarpakka. Kisianni aamma koncerteeqqani mikinerni nipilereriataarsinnaasarpunga konferencinilu aamma. Arlaleriarlunga nipilerisarlunga. Siunissami naammassereeriaruma takorloorsinnaavara soqutigisara qullilerineq aalluttuaannarusullugu. Arlaatigut suliaqarlunga festivali, koncerti imaluunniit isiginnaartitsinerup iluani. Ineriartortittuaannarusullugulu. Soorunami anginerusumik imaluunniit arlaatigut atortut nutaat siuariartornera malillugu, Kalaallit Nunaat takutitseqataarusussinnaallunga. Taava aamma soqutiginnittut ilinnialerusuttut imaluunniit qullilerinermi soqutigisallit pikkorissaaffiginissaannut imaluunniit ingerlariaqqinnissaannut arlaatigut ilinniareernissamulluunniit ikiuukkusullunga pikkorissaasarusullunga takorloorsinnaavara. Taavalu immaqa nunani allani pisoqarfinni anginerusuni suleqataasarsinnaanissara takorloorsinnaavara. Soqutiginartippara. Una ilinniagaq nuannertorujussuuvoq, nuannarivara taanna toqqarsimagakku. Nammineq pilersitsisinnaassuseq atorlugu suliaqartarsinnaalluni ineriartortitsisarsinnaallunilu. Taamaammat aamma qujaffigerusuppakka Naleraq Eugenius ilinniartilluartarnikuummanga qullilerinermut suleqataasarnissamullu. Taavalu aamma Arctic Sounds Festival una ilinniagarilernissaanut kaammattuilluarnikuummata. Taavalu angajoqqaat aamma tapersersortuaannarmannga. Qujan. Event teknikerinngorniarnermi Danmarkimi atuagarsoriartarneq nammineerlunga uanga imatut isigivara: periarfissatsialaasoq oqaaseqarnikkut teknikkikkullu ilinniarfiulluarsinnaasoq tassani Europami imaluunniit maani Danmarkimi atortut tungaatigut, qullilerinerup tungaatigut, nipilerinerup tungaatigut siuarsimalluarmata aamma Danmarkimi. Event teknikerinngorniarneq nuannersorujussuuvoq. Misigisassarpassuupput, ilikkagassarpassuit. Soqutiginnittunut siunnersuutigisinnaavara qinnuteqarnissaq ilinniakkap aallartinnissaanut. Tassani aamma praktikkerfissarsiorneq soorunalimi aamma apeqqutaavoq. Taamaanngippat aamma skolepraktikkertoqarsinnaavoq atuarfimmiiginnarluni misileraaneq. Uanga qujamasuutigivara taamatut periarfissaqarama praktikkerfissaqarlunga taavalu kajumissaarisimasunut aallartinnissannut qujanaq taavalu tapersersuisartunut.